Bonswar, i en plezir pour prezant sa bilten nouvel pour sa Merkredi le 25 Zanvye. Parey labitid, nou vwar bann gran tit pour konmanse. Dan bilten tanto, sa koup ris dan ka kot zot zanfan 17 mwan ti mor apre ganny kite dan en loto, in demann Lakour Siprem pour anpes letopsi ganny fer lo lekor zot zanfan. Dimoun ki peye pour servis telekominikasyon, enkli televizyon, pou kapab fer pli bon swa ant servis ki bann operater pe ofer, la ki lalwa i oblize ki sa bann lakonpannyen i teste zot servis e pibliy sa lenformasyon dan medya. Bann fermye pe aprann plis lo ki mannyer pour servi bann fason fer dan lagrikiltir an servan teknolozi ki pa larg karbonn dan latmosfer. Nou vwar bilten an detay aprezan. Gouvernman in aprouv lentrodiksyon en logmantasyon 75 poursan tarif ki Lotorite Por i enpoze. I osi annan en desizyon pour ogmant ziska 2 an prizon olye ki 6 mwan parey konmela pour bann dimoun ki pa pey zot fixed penalty. Sa i parmi plizyer desizyon ki Konsey Minis in adopte dan son rankont ozordi. Parmi bann size ki Konsey Minis in diskite ti sitiasyon degradan dan Por Victoria e par konsekans lenpak negativ ki i annan lo bann biznes e tranzaksyon ki deroule dan por. Anmenmtan, gouvernman in ganny en apersi lo plan pour redevlop por avek bi pour amelyor standar e kalite servis laba. Zot in note ki leta Por Victoria i annan en lenpak negativ lo lekonomi e swivan diskisyon, Konsey Minis in aprouv en logmantasyon 75 poursan dan tarif ki Lotorite Por i enpoze. Konsey Minis in osi donn direktiv Lotorite Por pour pran mezir pour amelyor kalite servis dan Por Victoria. Konsey Minis in aprouv lamannman ki'n ganny fer dan Lalwa Licensing 2010 pour reflekte sanzman ki'n annan, par egzanp, portfolyo Lotorite License, SLA, ki'n transfer anba Minister responsab Lenvestisman, sorti anba Minister responsab Finans. Lamannman ki osi permet SLA pour enpoz lanmann, sirtou spot fines, dan ka kot dimoun i kas lalwa. Konsey Minis in osi aprouv lamannman dan prosedir Kod Penal. An se moman, en dimoun i kapab kondann ziska 6 mwan prizon si i pa'n pey lanmann, apele fixed penalty. Sa pe sanze aprezan pour vin en maksimonm 2 an prizon. En lot desizyon Konsey Minis i revizyon en lagreman avek Kolez Colombo International Nautical Engineering Sri Lanka. Sa lagreman pou permet sa lenstitisyon ek Lakademi Maritim isi mentenir e ranforsi korperasyon akademik pour devlop bann zenn maren Seselwa e ed zot pour mentenir zot standar profesyonnel. E gouvernman in aprouv Lofis Ombudsman pour vin en manm Lenstiti Ombudsman Enternasyonal. Sa permet Lofis Ombudsman isi travay an kolaborasyon avek Lofis Ombudsman dan lezot pei pour ranforsi zot kapasite e amelyor zot travay. Parmi bann ka devan Lakour Siprem bomaten, in annan ka ki Mukesh Valabhji in anmennen kont Komisyoner Lapolis an se ki konsern son propriyete Morne Blanc. In osi annan ka dan ki en koup ris in demann Lakour pour ranvers desizyon Lakour Mazistra ki'n donn lotorizasyon pour letopsi ganny fer lo lekor zot zanfan 17 mwan ki'n mor tou resaman. Sa apre ki'n ganny kite dan loto pour plis ki 1 erdtan. Sa ka i konsern sa zanfan 17 mwan ki ti mor Sanmdi pase, kot dapre rapor lapolis, i ti'n ganny kite dan en loto pour plis ki 1 erdtan edmi. Dan son lanket dan sa ka, lapolis in demann Lakour Mazistra pour donn lord ki en letopsi i ganny fer lo lekor sa zanfan pour etabli lakoz son lanmor. An repons, sa koup ris, paran sa zanfan, in alor anmenn en demann devan Lakour Siprem atraver zot avoka Brian Gilly pour demande ki sa lord i ganny ranverse. Sa koup in dir ki zot swiv larelizyon ortodoks ris de pre e ki zot larelizyon pa permet letopsi ganny fer. Sa demann in vin atraver en notice of motion devan Lakour Siprem. An repons pour sa demann, Sef Ziz Lakour Siprem Ronnie Govinden in fer sorti ki sa demann pa anliny avek lalwa Sesel. Premyerman, en notice of motion pa ganny servi dan en tel fason pour konmans en ka, me omilye en ka ler i annan kek demann. Ki sa demann i en lesey pour kas kan trou dan lalwa, e pour fini, ki desizyon sa mazistra dan sa ka i a son prop diskresyon, e ki napa okenn morso lalwa ki kapab ranvers sa desizyon si i anliny avek Konstitisyon. E menm lefe ki Lakour Siprem i annan en rol sirveyans par lao Lakour Mazistra, i pa dan son rol pour ranvers en desizyon ki anliny avek Konstitisyon. E dan ka ki Mukesh Valabhji in anmennen kont Komisyoner Lapolis, i pe demande ki Lakour i ordonnen ki bann zofisye lapolis i sorti dan en apartman ki i dir i pour son bann travayer. Sa i lo son propriyete Mont Blanc, kot Mukesh Valabhji i dir ki sa apartman pe ganny servi par bann zofisye lapolis pour zot dormi. E sa i san son permisyon. E ki la alor, dapre sa demann, bann zofisye pe reste dan sa apartman ilegalman. Ziz Mohan Bhuran ki pe ekout sa ka, in anvoy sa pour ganny ekoute le 15 Mars, an atandan ki ladefans i file en repons. Bann lakonpannyen ki donn servis televizyon peye, telefonn ek internet, pou aprezan bezwen mezir zot servis an term kalite ek performans, dapre standar ki'n ganny mete pour sak sa bann diferan servis. Sa i vin en lobligasyon anba nouvo regilasyon lo kalite servis ki Departman Lenformasyon, Kominikasyon ek Teknolozi, DICT, in pibliye resaman anba lalwa Broadcasting ek Telekominikasyon. Lenformasyon lo kalite servis ki bann lakonpannyen pou mezire pou osi bezwen ganny pibliye. Sa regilasyon i met bann target ki operater telekominikasyon, enkli servis televizyon ki peye, pou bezwen zwenn pour bann servis ki zot ofer. I osi spesifye ki kalite tes pou bezwen ganny fer, kan e ki mannyer pou gard lenformasyon lo bann tes, bann lenformasyon ki bann lakonpannyen pou soumet avek minis responsab pour lenformasyon ou en azan ki minis ava apwente. Direkter pour Polisi ek Zafer Regilater kot DICT, Patrick Moustache, i dir ki sa regilasyon in ganny fer pour protez lentere dimoun ki servi prodwi telekominikasyon, enkli servis televizyon peye. Bann servis spesifik ki ganny kouver anba sa regilasyon i bann servis telefonn, telefonik, telefonn lakaz, telefonn mobil, servis internet e enkli bann servis, parey nou dir, customer services. Parmi bann lezot ankor, bann endikater. Parmi bann endikater ki pou ganny mezire spesifikman, i annan parey lavites servis, parey dimoun i konnen, nou dir sa bann upload speed, download speed, drop call, savedir bann lenstans kot nou mezir poursantaz pour gete bann call, ki ler dimoun i initiate en call, poursantaz letan ki sa bann call i teni, ki pa tonbe. Nou osi mezir coverage dan lenstans servis mobil. E osi bann letan ki en operater i pran pour donn en dimoun en servis apre ki en aplikasyon in ganny fer. Serten sa bann tes pou ganny fer par bann lakonpannyen zot menm, tandis ki lenformasyon lo konplent ki dimoun i fer lo servis, sa pou ganny verifye par DICT. Bann measurement ki operater pou fer, plizoumwen, i sa ki nou dir bann system reading, savedir bann lenformasyon ki pran internally. Parey bann keksoz ki annan pour fer avek complaint, service supply time, bann keksoz koumsa internally. Bann keksoz ki annan pour fer avek download speed, sa se pa bann operater ki pou ganny fer. Akoz ou bezwen fer sir ki lenformasyon ki ganny anmase, ki ganny mezire, i konparab. Ou kapab war si ou les operater measure zot menm, ou kapab, kekfwa enn i kapab dir ou son servis i pli vit, servis dousman. So, bann servis parey measure download speed, sa regilater ki pou fer. E lezot bann system reading, sa operater ki pou mezire. Lo direktiv minis, DICT pou fer odit lo lenformasyon ki operater i pibliye konsernan konplent ki dimoun in fer e kantite letan ki sa lakonpannyen in pran pour reazir lo bann konplent. Bann operater pou bezwen pibliy sa bann lenformasyon swa lo zot website, ki arive si zot pa fer li? Si zot pa fer li, zot pou an kontravansyon avek regilasyon. Sa piblikasyon bann rezilta, i mandate anba regilasyon. I pa en keksoz ki ou pou fer li, par egzanp, ou dir, mon pou mete ozordi, demen mon pou mete. Non, ou fer measurement, e apre ou bezwen pibliy sa bann measurement. Bann target ek standar in ganny set baze lo konsiltasyon ki ti fer avek bann operater, e osi prenon kont bann target ki bann lezot pti leta zil in mete. E swivan konsiltasyon avek bann operater, nou'n agree lo serten target, i annan target ti pli strict, kapab dir, in ganny slack en pti gin, i annan target ti en pti pe pli slack, in fer en pti pe pli for. Ki mannyer sa lakonpannyen pou zwenn standar ki'n ganny etabli dan ka kot zot pa anba standar? I annan bann diferan mezir ki kapab ganny pran pour adres sa bann kontravansyon. Enn i en requirement ki bann operater i soumet sa ki nou apel bann implementation plan. Savedir si ou pa pe met en target, par egzanp, ou dir ou pa pe zwenn sa bann download speed ou sa upload speed ki ou'n advertise, ou bezwen soumet en plan ki klerman demontre ki mannyer ou pou arive pour achieve sa bann target pour meet ou standar dapre regilasyon. I osi annan sanksyon parey peyman lanmann. Bann lakonpannyen i annan 12 mwan depi Novanm lannen pase pour zot fer sa bann tes e pibliy zot rezilta. Bann fermye pe aprann plis lo ki mannyer pour servi bann fason fer dan lagrikiltir an servan teknolozi ki pa larg karbonn dan latmosfer. Zot pe fer sa dan en latelye 2 zour ki Divizyon Lasyans, Teknolozi e Inovasyon, DSTI, in organize an kolaborasyon avek The Global Partnership Initiative e en lakonpannyen konsiltan, Ipsos. Sa partenarya ant Sesel e sa de partener ti formen kot COP26 ki ti fer Lezip lannen pase, e Sesel ansanm avek Lakolonbi, Kenya e Lenn in ganny swazir pour zot fer letid pilot lo ki mannyer pour prodwir en sistenm manze san larg okenn karbonn dan latmosfer e batir rezistans fas a sanzman klima. Seychelles was one of the countries that was involved in signing the opening statement for the COP26 presidency and has been very much involved in this project since its inception. For the Seychelles, it's very important. Climate change is a big issue here in terms of the impacts on the coastline, on biodiversity, on food systems. So it's really important that Seychelles is involved, and they have been since the beginning and really, really punching above the weight for a small island in terms of influencing the project. Direkter Zeneral DSTI, Xavier Estico, i dir ki li ansanm avek bann lezot expert in travay virtyelman kot zot in kapab arive agree lo kestyon pour en polisi. I fer resorti ki ler sa kestyon in leve, zot in rode ki kalite teknolozi ki zot pou kapab servi pour adres solisyon dan sa polisi. E sa kekfwa en leson, en lapros ki nou pe teste konman en proze pilot. Me selman i kapab ganny servi dan nenport policy approach. Ou pa kapab annan en polisi san ki kominote i partisip ladan. E letan i ariv teknolozi ki afekte sa sekter, me ki zot pwen lo la. E se sa ozordi, nou pa pe anmenn syantis la. Nou'n idantifye sa bann teknolozi, les fermye, kominote fermye, les lezot sitwayen dan sa sistenm prodiksyon alimanter Sesel, debat lo la. Donn zot pwennvi, nou pran not, apre nou sa bann levidans ki nou anmennen, gannyen dan workshop, i ava enfliyans metodolozi e apre i ava fer sa rapor. E sa model ki nou pe esey rode, se ki nou pou teste dan lemonn antye sa metod, sa lapros. Apre louvertir ofisyel sa latelye ozordi, bann partisipan in zwenn ansanm dan bann sesyon pour zot kapab aprann plis lo sa bann teknolozi e diskite ki mannyer zot kapab servi li. Sa latelye i terminen demen. Lofis Prezidan in anons lapwentman Lisa Lautoy konman nouvo Sef Egzekitif Lazans Lantrepriz Sesel SA. Manmzel Lautoy i annan en sertifika postgraduate dan lalwa biznes e en degre nivo bachelor dan letid lazistis. I annan 14 an leksperyans travay dan servis finansyel e dernyerman i ti direkter seksyon rezistra kot Lotorite Servis Finansyel. Son lapwentman in pran lefe depi le 1 Zanvye sa lannen. Lisa Lautoy i ranplas Angelica Pou. Lekol pe konmans resevwar form konsantman sorti kot bann paran pour dir si zot zanfan pou pran vaksen pour COVID-19 ouswa non. Premye doz vaksen i ekspekte donnen le 30 Zanvye ziska le 1 Fevriye e dezyenm doz pou donnen le 27 Zanvye ziska le 27 Fevriye, pardon, ziska le 3 Mars. Nou ti demann pwennvi bann paran ki ti vin ranmas form kot lekol si zot in fini pran desizyon lo donn zanfan vaksen. Serten ti'n fini deside e i annan ki pa ti ankor pran en desizyon. Pour le moman, pour sa laz, mon krwar i tro boner. Mon zanfan sirtou, mon krwar i tro boner. Premyerman, mon pa ti pe tro tro dakor avek sa vaksen ki pou donn marmay. Me selman apre, mon'n asize, mon'n realize pour dir COVID i pe, ou a krwar i pe konmans reantre en pti git, pa bokou. Akoz mwan mon'n pran, mon msye in pran, konmsi fanmir antye in pran. Me selman apre, ou a krwar, mon'n asize, mon'n realize pour dir i normal, i toutafe normal pour mon zanfan pran, akoz i pou mingle avek bokou dimoun dan lekol. Mwan osi mon'n fer resers, mon pa kapab ekspoz mon zanfan dan keksoz koumsa. Akoz menm avan gouvernman in dir ou koumsa adilt ki pran vaksen, sa i keksoz ek nou, zot pa responsab. Savedir i montre ou pour dir zot pa asire si bon, si pa bon. Ou konpran? So nou pa pou kapab ekspoz nou piti dan keksoz koumsa. Mwan, mon lopinyon pour mwan, i bon pour donn marmay vaksen pour zot kapab reziste kont sa COVID ki annan, pour kas sa lasenn, be selman, mon pa konnen, i annan dimoun pa oule pran, me mwan mon'n pran ziska katriyenm doz mwan. Wi. I normal ki marmay i pran vaksen. Emira Arab Ini i ekspekte donn lasistans Sesel pour enplimant plizyer proze dan domenn lozman, lasante ek spor. Enn ladan i konsern proze lakaz Barbarons, sa i faz 2 ek 3 ki pou annan 80 unit. UAE pou osi donn lasistans pour renovasyon lo track kot Stad Linite e konstriksyon en konpleks sportif Anse Royale. Tou sa bann lagreman ti konkretiz ler Prezidan ti vizit Emira Arab Ini tou dernyerman. I annan lezot proze ki pe finanse par Emira Arab Ini e ki'n deza fini komanse. Sa i enkli lopital La Digue, proze lenerzi renouvlab, sant reabilitasyon pour drog e batiman IECD. Sesel ek Angola pe finaliz en lakor pour ki sitwayen sa de pei pa bezwen viza letan zot pe antre dan pei kanmarad. Nouvo anbasader non-rezidan Sesel pour sa pei, Claude Morel, in diskit lo sa size e lezot ankor avek Prezidan Angola, João Lourenço, letan i ti prezant li avek son let akreditasyon. Zot in osi diskit konsolidasyon relasyon ki egziste ant le de pei, osi byen ki lenplimantasyon sa nouvo lagreman pour korperasyon zeneral. Sa i en lakor ki permet ki annan lesanz dan bann sekter ki'n ganny idantifye, ki enkli tourizm, lapes, lavyasyon, osi byen ki proteksyon ek zestyon lanvironnman. Parti United Seychelles in anvoy mesaz felisitasyon pour lepep Lenn alokazyon 74yenm laniverser zot lazournen Repiblik. Dan en kominike ki sa parti in anvoye, zot in dir ki sa de pei i annan en leritaz politik ki komen akoz toulede pei in lalit kont kolonizasyon. Parti US in konklir an dizan ki i pe swete ki i annan plis langazman avek Lenn e in osi eksprim son gratitid pour relasyon bilateral ekselan ki egziste ant le de pei. E se la ki mon pou termin bilten pour sa Merkredi swar. Mersi pour ki'n swiv. Pour la, mon a dir ou orevwar e pas en bon kontinyasyon lasware.